Hej, tikilluarit Miss Dalager Vlogsimut, ullumikkut BeanPose. BeanPose missat mamanngitsut. Imaluunniit mamartut mamakujuukussertaallutik aatsaat kimmarutsigit paasissuagut qanoq mamaqarnersut. Soorlu assersuutigalugu caramel corn, immaqaluunniit immussuaq oqunnikoq. Peach, imaluunniit meriarsunnittoq. Uku Amerikami kammalaatima nassiussarivaat Kalaallit Nunaanni naluara pisiassaanersut, aperititaaqqaliarmat eqqaalaaginnarusukkut. Aamma ussernikuunngisaannarpara mamanngitsunik usserpiarneq ajorama pissangasorujussuuvunga qanoq uanga qisuariassanerlunga. Taava, oh my God. Amerlasoorujorujussuupput. Oqunartortarpaa. Qanoq. Taava. Amiilaarmamut. Ja. Ja. Taava kaavittartortaqarpoq makitsissutaasannguaq. Assammik paarigaanni kaavisillugu ima unittoortarami, taava kisianni uunga ilillugu. Illit kaavisitseqqaarniarit. Tikkuanaalu. Allaqqavoq. Caramel corn, immaqaluunniit immussuaq oqunnikoq. Taava qalipaataasa assingujassat. Nej. Det er den her. Oj, taanna. Nii. Peach. Naluara soorlu mamaq pilernerlutigu. Skål. En, to. En, to, tre. Caramel corn. Illimmi mamarpat? Popcornisunningajapput. Ja. Taava. Juicy pear og Focca. Kakki imaluunniit pærisunni. Ulaava. Una. Good luck. Normia taallugit aatsaat. En, to, tre. Soorlu eqqaavaleqqaanngitsugut. Allarummi. Tassani paasiinnarneqarsinnaavoq meeraalluni kakkittortarsimanngipput naamik. Mama ilisarnarpoq assut alianaarpunga meeraaninnut uteqqippunga. Pærisunninngilaq. Merianngunaveersaagit. Illit makitsiniaruk. Tungujortoq. Allaqqavoq. Blåbær, immaqaluunniit. Tupinga. Immaqa kigutini qaqortat taanna ajussanngilaq ila. Atja. Uanga kigutini qaqortat. Illimmi? Susunnippa? Aamma taanna Colgate tungujortoq. Taanna nerittooq ajunngilaq, soorlu mintitortarpugut ila. Sukkulaapudingi. Immaqaluunniit cremenerisassaat dåsini. Taava tipeqartartigisoq. Taanna taamaleqqaartarama. Nå, taamaalissa. En, to, tre. Ai. Juaalla qaangiilakka Rocco nerisassaq. Qimmimik paarisaqartarnikuugatta taava qimmit nerisassakasiit taakku. Taama toqqartissaat tipeqarpoq. Skærmi. Rocco maanngaqqippoq taakku toqqissanngilaq. Mamarimma. Suli. Avilaarnilata. 1-0. 1-0. Ersarluttugunana. Oh. Mama. Taanna qaangerlaat spillernikuuvoq. Qaammatit immaqa pingasut pigivagut. Aamma taanna. Naa, uanga qaninneruvoq. Oh, no. Nej. Tullia takoriaruk qanoq allaqqanersoq. Popcornit, taanna toorpugut. Unnitallit. Immaqaluunniit manni oqunnikoq taanna ussinngilarput suli. Manni oqunnikoq. Kinamigut sapiinnaq. Ilumut qaammat immaqa qaangiuppoq ullut pingasut tulleriiginnarani manni oqunnikunnik aamma toq. Uanga qarasuallaamanikkut. Meriassaanngilaq. En, to. En, to, tre. Okay. Nipputeqara. Ajaa. Ajaa. Kisianni qimmit nerisassaanni mamarneq. Uanga kimmaqqikkakku. Periarna tullia. Qaqortoq. Coconut immaqaluunniit. Baby wipes. Meeraaqqat uppataanni atortuutit. Taakku siggut atortaqarakku uanga ajunngilanga. En, to, tre. Uanga kokos. Illimmi? Naluiuk? Aquutissia. Kokosihunninnerapu. Lakrids immaqaluunniit skunk spray. Suut lakrids mamarit. Immaqami skunk spray mamarisimassaaq. En, to, tre, nu. Anersaartorniinnaavara. Sakkortoq. Qullikkuinnarpoq. Appaluttuinnarpoq. Suli naamavara. Peach imaluunniit Maria. Nå. En, to, tre. Maria. Takkuppara. Maria. Maria. Peqqissimiugunarniaratta. Nuummiulli suna tamaat tusaanartuaannarami imminut. Nuummiut qumoortorneq nuannarisorujussuuvoq. Qameratsippit. Takuuk. Qimminerisassaat. Immussuaq oqunnikooq. Soorunami-marlortaqanngitsunuku. Illit uanga. Illit. Tutti Frutti, immaqaluunniit Stinky Socks. Isigassunnittut, immaqaluunniit Tutti Frutti. Qumoortut illersorpaatigut. En, to, tre. Tunguannialaat. Illumi. Assiniittaangaarami pissaaq. Oqarluaannarluni isigassunnik mamaqaaq. Qorsuaq amigaatigaarput kisimi. Joo. Qorsuk tiguinnartigu qorsuk kisimi amigaatigaarput uanga sinneri usseqqinnianngilaq. Kamerap ajutoorami. Illit susunippa? Qimminerisassaat skunk spray. Suna tamaat pigivaat. Oqara aalatikkukku uani tunguarniippoq, uani mamanngilaq, uani tipeqarpoq. Mamanngillarsuuvoq. Spilleqqikkusussinnaaviuk allalu? Immaqa uppakat naamik eqqarsarpunga. Pulaartoqaluartukkut mamakujuttoq saqqummiunniarlugu. Taava kamatit pulaartoqalerpagut saqqummiunissavut nerriviit. Taava ila pulaartoriarami. Immaqa oqarmiussaguni. Oqaaseqarniaratillu mamaattoqartittoqqallerussagaluarpoq. Isigaravisaarlutik qanoq. Taava nassitsinnikuullutik kattorujummik. Taavalu ulikkaaqqareertigisoq. Suli allanik sisamani nassissimavaanga. Kiisamilimi. Mamarsaarluni nungunneqarsinnaanngilaq, uanga spilleqqinnianngilara taanna qaqugumulluunniit mamanngippallu ilumoortumik. Mamassut ussernikuunngisaannakkakka usserpakka aatsaat taama mamanngitsigaat. Ullumikkut qujanaq isiginnaarsinnaagavit, nuannarigukku allanniarina. Takoqqissuugut. Bye. Bye. Qujan maaniikkami. Tassuaq. Bye. Bye.